Fatalo fato wa Tamua, mai Samoa ili nei tula, ai onisi nei o ngā ruenga tuli lua le malo. Mulana kāpeneta le nei vai aso e peo n whaklau i tele mai le whionga sui pāle mia, tuala te vanga Iosefo Ponifasio, i le aso na nafi. Ma o tūlanga masani o tiu te whakāpeneta, tā ua lava le whailoa i le paia o le atunu, whai unga te tele, ma nisi foi o whai unga tā ua, na swala upule ma whai unga whanuina i ana whanutanga i le nei vai aso. O lo wha solo pea le wha mai aina, o le toe ilo ina o whainga wha vai a le tātou malo. I le wā whianga iai o Samoa, New Zealand ma Australia i le wha tino ina o por kalame o ngā ruenga wha vai taimi. O le au tū o le toe ilo ina o le nei whainga wha vai a Samoa. Na ia wha mautū le lei mana onga o Samoa, i lalo o le nei por kalame. Ina ia manino ai inga e whaafainga luenga ai a tātou tangata, pe a malangatu mo ngā luenga whaavaitaimi i a tunu. A maea o na whaataunu uro lea o ni whaatalu noanga, ma tātou pa anga i New Zealand ma Australia, mo ni ai inga fau, ina ia mausali ai inga, e whaatino ai lea por kalame, ina ia maua pea ni whaamonianga, mo nai a tātou tangata, o lo whai malanga atu i ngā luenga whaavaitaimi. Ai o lo whaaua upea whai ngā malanga i le lisi whaatalitali a le tātou malo ia Aperila ma mei. O lo iai foi ne whetutu na inga i New Zealand, i nisi foi o alo ma whanau sa aua iatu, o le ma whai o na whaauaunga luenga o no le a whaatele o ka Tanielu, po Gabriel. Sa fia ai to ngala au taluai nei ina ia ma whai o na whaawhainga luenga pea i la tou, i nisi vaenga o ngā luenga i isi company se i mahe ala lātou teimi whaatūla ngaina o a lātou ko karate. E a matatu le masina fau o na tu inatu o filifilinga o i lātou e fia awa i atu i ngā luenga whaavai teimi i nuu māla lafanga e tau alatu i le fono whaavaia i tū mālo lātou te filifilia lātou tangata. E malanga atu mo ngā luenga whaavai teimi i New Zealand ma Australia. I tū maupea le whaafueina o nei malanga i lalo o le mālo, ai o filifilinga e tu minatu lea i nu mafio anga mo ai inga tala whengai. Le suipa alamia le fionga tuala te vanga Iosefo Ponifasio. Ia au ngā nei whale pe o ka ua le miska e au ko waa mai ai i kanaka mawhakia o le pumalo. Ma ia wha ngā i so se awala pe o Samoa i sea ia wha ngā ma le lofa. Ia i mamuia le so, mamuia le kumalo. Ua tatala alo iai nei le ofisa tu tonu o le fono whaavae le tu malo sa le ngalua i savai. Moa fio angofo ngā savai i sa ngone mawai pua. O tula i mai ei le fionga le whaipule ia olo a foa fiti wa ai. O le sauninga whaaptoe talai le ofisa wha i tu malo o lo tau la mua i komiti o le tu malo. Ma whaafeilo i mai ei le malo ai upa ia o le aso e le fionga Leilua taleni. O le vai aso le nei, na saini alo i ai le whaamtu inato vai ngā tupe lua a le tu malo lea, e mawai le vai aso fou, ia le selau 5 wheta la mo ngā ruenga tina e whaanga solo, ai o le vai aso i lumatu, e whaamatu o tuai la na wha selau 2.5 wheta la, o waenga umalawa o le lato 4 miliona ta la mua e pei o na fola e le fionga minsta. O le whaatasi ai o le tu malo e pātipitia whaamonianga mai le malo i le aso, ua moni mawina ai, i le astro na ilua 5 o mati, awa iatu sui le malo mo whaamanino i foi, le tala o le ngā ruenga, e le sui o le komiti. O le tupesa atu ina mai whaatino ai, nei whaamoe, e lua se lau afe. Na mai vai ina mai lava, tons fufitu afe lima se lau, ua fuaina mo alauni o le komiti whaafoe, ma le tongi lau whai ngā ruenga. Tolu se fulu afe lima se lau, pa moe mo le whaangau inga o le ofisa. Ma le se lau, tolu se fulu hua afe, pa moe le whausia o le maorta lea. O le tau atoa la o le tātou ngā ruenga e au whiele maorta, o le pā o si o mia i nei, ma tātou masini o e tono o le tātou ofisa. E lua se lau ma le walu afe, tolu se lau, tolu se fulu whāta la. O le tupe atoa ua whaawina le nei po kalame o mai la se mei. Lua se lau tolu sfun ma le tolu afe, tolu se lau sfun ma le ono. Le fionga tapo i la fua o le ofisili, o le fono whaaitu malo a sa le ngalua.
I tala toi tuli loa il whaamsinonga o whaanga solo ai i le whaamsinonga whaitu malo i mulinu. I lumol tamaita i whaamsino Jaja Lala Toro Sela Papali. Walua so o ta ofi mo se taimile tu mau. Moli mau mai New Zealand, ale sunga vui sione ma sinamua. Ona whale tono so ta inga televavave pole Zoom. Mai le so tofi, na whaingata o nei loa tonu e vui le tangata suawhaya Perkins whangia i Headley. O vui o le moli mau leo whaasanga i a Perkins a afua mai ni la fonga i lunga o Facebook o tua i aile whaasoe saa ma a fiaila ngona o taita i o le malo e au fiail palemia fionga fia me na o mi mata afa maisi. E whaalua lava ona se le whaasino a vui i le tangata tonu o lo oia tua ia i le strofi ewi ina ia moli mau o lona tau ainga ma nate i loa le lei foi ma maasani ona la tala noa peitai. O le nenefu o le masini na whaatino i ngā rue ngā whaamsinonga na toe tolo mai ai i le aso tofi mo le aso whareile le whaaua wina i o le alava vaenga o le whaamsinonga. Na amata tō laulonga le se fulu i le tae au nafi ma ua sili atu o na manino loa le masini ua whaau ngā ma sa o tonu ai le tangata na whaasino e vui e nā te iloa le lei o lona tau ainga o Perkins whangia ai Headley. Peita e tau manga o mta upule le aso whareile luma lava o le tamaita i whaamsino Church Papali na mai tau ina le solonga le lei lava o le whaasolonga ma whaau le moli mau a vui. Peita ina tue tau fia e foi le moli mau lava lea mo se taimi le tu mau i le whaamsinonga ana nafi ina ua whaafua se i lava o na mou le fsota inga ma le toi loa atuai le moli mau. E mou le fsota inga ma vui e pe ona li putia le talamua ai olo tu i fesili e le loia Perkins usunga le misio. Ma fsilingi ai e le whaamsino le whaafua se i ona le ai o se fsota inga ma le moli mau i lea taimi. Ma polo i ai e le whaamsino le toe sa iliane o le moli mau. Ma ia ta uane ai i le whaamsinonga e le ialu ese o lai lava sa tala noa mai i le screen. Ai o le talia le insinia le IT ina ua fsilingi e whaamsino le mafua angol whaale tonu. O le whaale tonu na tupu mai le pito a vui. Sau noa le loia a Perkin le sunga le misio. O lo si la fia le leia vui le tau o le mta upulea o valu maasina o whaatalila na clienti Samoa. Ma ia talo sangai lo le whaamsinonga i whaalea o ngā le tangi. Sau noa Church Papali i le mou o vui ma i le taimi o whaatino le ngā luenga a le whaamsinonga o matuale e tusa i lava ma tau lumanga mta upu tau whaamsinonga. Ma sa le ta tau lava o na tupu lea tūlanga. Ma walea i fo i sa whaatuatuanga o nisi whaamtalanga mai le moli maulea ma whaangatai. Na tau fo e le sunga le misio ia vui le tā ua lana moli mau i leo leo. Ua whaailo atu e salo te ia te ia o ia e ana le fake page. Ai se ana ia le ta ua i le mea le na i lana moli mau tustusia i leo leo. Mai tawina fo i isi vaenga o le moli mau wa vui na tō laulau i lumo le whaamsinonga. Ai le o tusia i lunga o lana whaamtalanga tustusia. Lua sulima moli anga whaasanga le tamaitai o molia. Perkins whangia ai Headley o sa lote saira tautai o le aso tolu apelila e toe vala a waimta upule nei. Niswetala wala ngona i nei le leo le whailau tusi taluai a le Pacific Island Forum po le fono malo le Pasifika. I le mana umia i lamo na ala mai ilunga tai o le Pasifika ma mata i tūr whaala poptonga lea le Okos ma le latou so tanga i le Pasifika ai o latou whaunga alu mamau ma le taliane a saina i le Okos po le vaenga lea a Ausitalia Peritania ma Amerika na talanoa mai ai Dame Mac Taylor mai Papua New Guinea na ui mai lava i autafo al Pasifika fuafuanga lea le Okos ai ua tauna whaaleo ni manato tai o le Pasifika ni afianga mai lea whaalabo tonga ai o na tangata nuu. Na ia sauna fo le mta upu lea tau lava na mata lai i se fuafuanga atumotu. Ile i fo isfa talanoa mai i tai o le Pasifika e atunu o tau la mua le Okos e au fiai matotino o le fono al Pasifika ai le ai maselongo. O le vai stalua i San Diego na whaailoa ai lea fuafuanga le Okos e teitai o malo o tau la mua Australia, Britannia ma Amerika. Lato teitai Joe Biden, Rishi Sunak ma Anthony Albanese. Wangia mai ai le whaalu le malo Australia o le lua se lau 5 biliona tupe Amerika. I leisi tolu sfulu tau sanga lumanai mo wa amaulu New Guinea Amerika e whaatotonga whaona ponei e Peletania. O le tele o wa amaulu i e peona liptia o le awhausia i Adelaide o se vaenga o le puipuinga o le saunga le mu. O le awhainga ua whaitawa i nei ma Australia
Ia tunu ue fitu le lolangi ia na va maulu fa Niukelia. E ese mai ia Saina, India, Lucia, Peletania, Amelika mafalani. O ta ue tai o ia malo te tele tolu. Ile lato fa mtalanga tu fa atasi. O ilato e tali tonu ile lolangi e pui ia le saulotonga. Mama na ia tatau tangata. O le tula fono. O le saulotonga o malo. Mapolo inga o tula fono fa le vau malo. O watamona mai appeal nei tula manuia taulumanga o le nei fo yaso.